Saluton, ĉu jen vi dia video kaj hodiaŭ nokte mi simple volas ludi flash ludon ĉar vere ĝi ne povas dolori min. Sed ankaŭ mi antaŭ iom da tempo trovis ĉi tiun ludon kaj ĝi estas feke interesa. Estas facila ludo, sed ĝi estas interesa kaj mi volas montri ĝin al vi. Do, mi jam ludis la unuajn du levelojn. Ili ne estas tiel malfacila, sed la ideo de ĉi tiu ludo estas iom stranga. Vi estas homo kiu travivis per tempo transporta maŝino glaciepokon. Modernan glaciepokon. Kaj poste kiam vi travivis ĝin, vi devas rajdi sur biciklo ĝis la fino de ĉiuj leveloj. Jes, ŝajnas ne tiel freneza, sed vi devas rajdi sur biciklo kiu ne estas sufiĉe granda. Kaj vi devas rajdi tra mondo kiu estas kovrita per glacio. Kaj vi devas fari ĉion nude. Do estas interesa. Kaj mi ŝatas nudecon. Do mi pensas ke estus taŭga ludo por mia kanalo. Do ni komencos la ludon kaj vi vidos poste tion kion mi volas montri. Do kiel vi povas vidi, mi estas sur biciklo. Mi povas salti kaj rajdi, sed jen la unua malbona, ne malbona, sed jen la unua afero kiun vi devas prizorgi. Oh, ĉu vi vidis tion? Estas multe da glacipintoj kiuj povas mortigi vin. Do mi simple devas eviti ilin, ĉu ne? Do mi rajdas kaj tiam mi saltas. Bonege, kaj saltas denove, ĉar estas alia fek. Mi tute forgesis estis du tre proksimaj al unu la alia. Do mi rajdu kaj tiam transsoltu la glacipinton kaj transsoltu. Oh, ne, jes, bonege. Bone, mi jam kompletigis la unuan levelon, sed vere se mi ne povus kompletigi ĝin, tio signifas ke mi estas fekulo, ĉar mi jam faris ĝin multe. Do fek, mi tute forgesis pri la duan. Do saltu kaj saltu kai raidu kai saltu nun. Ne fek, mi scias, mi memoris ke la trua estis tie, sed devas esti pli zorgema. Bone, kai saltu. Oh, saltu fek, transsaltu kai fek. Kiel vi povas vidi, ne estas tiel facile, do sed vi simple devas esti zorgema pri tio. Mi ŝatas la vizaĝon de la hometo en ĉi tiu ludo, ĉar liaj okuloj iras tiel. Bone, do mi estas en la lasta parto de la ludo kiun mi jam ludis. Fek, saltu. Kaj post ĉi tiu punkto mi antaŭe ne ludis, do mi devas salti. Oh fek, mi devas esti pli zorgema pri tio. Yes, oh fek. Kaj saltu. Fek, denove, ĉu fek. Wii, mi ne parolas la francan nun, mi simple diras wii. Ne, fek! Mi estas Ivodia, mi revenos! Fek! Bonege, do, ne rajdu tro rapide! Nun, yes! Ivodia venkis la trian levelon! O, ĉu tio povas ataki min? Ĉu la cervo estas malbona? Ne, ŝajnas ke ne. Vulkanoj! Saltu! Fek! La vulkano ĵus pafis mian pugon. Kial mi ne povis elprononci tiun vorton? Kaj saltu! Kaj saltu! Fek! Denove! En la pugon! Oh, ne, denove! Atendu, kaj saltu! Ne, fek! De kie venis la feka fumo? Nun, saltu! Yes! Oh, fek! Estas pliaj! Oh bone! Oh fek! Ne, yes! Yes! Mi venkis la kvaran levelon! Oh bone!
Do kio okazas? Jes! Ne! Mi estas la ivo, dia! Jes, mi venkas! Fek al tio! Bone! Bone! Kaj, atendu! Jes! Mi scias, ke mi devas atendi. La kvina levelo! Kliniĝu! Bone, ĉu tio estas malbona? Ne, mi povas rajdi tra ĝin. Bone, mi povas flugi. Bonege. Fek! Mi ne vidis la glacipinton. Bone, saltu tuj! Kaj saltu! Ne! Kio okazis? Ne! Kio? Mi nun havas kapdoloron pro tio. Rajdu aŭ flugu, depende de tio kion vi volas diri. Fek! Mi ne povas salti. Saltu! Bone, mi devas salti iom pli poste, do mi devas atendi iomete pli. Kaj saltu, kaj... Fek! Kaj saltu... Yes! Fek! Mi venkis ĝin. Kion mi faru nun? Mi vidas nun. Do bone, mi simple devas atingi la pinton. Ne. Nun! Ĵetu sin! Bonege, la sezon levelon. Ĉu tiuj glaci pintoj... bone. Ne devas prizorgi ilin. Kio? Kio? Ĉu mi... Saltu? Ne saltu tien. Malbona ideo. Eble mi povas iri tien. Fek! Kio? Fek! De kie venis tio? Atendu. Atendu. Fek! Bone. Fek! Saltu! Yes! Bone, kion mi faru nun? Fek! Bone. Fek! Bonŝance mi vidis tion. Kion mi faru nun? Ne faru tion! Bone. Nun kion mi faru? Bone, mi devas rajdi sur ĝin. Kio? Fek! Bonege! Kio? Kio mi faru? Ne estas pordoj. Kion mi faru? Fek! Ĝi volas eniri mian pugon! Bone. La sepan levelon estas venkita! Ĉiam kiam ĉi tiu hometo komencas la levelon, li diras Saluton! Bone. Fek! Kion faras tiu konstruaĵo? Saltu! Fek! Rajdu! Mi vidas kion mi devas fari. Saltu, kaj atendu! Fek! Atendu! Mi atendis! Fek! Li aspektas kvazaŭ li estas kaja. Atendu tu! Bone. Kion mi nun faru? Bone. Eniru. Atendu! Atendu! Fek! Kaj atendu! Kio? Vi tuj diras ne, mi ne povas diri tion, sed tiam vi rimarkas! Kaj nun atendu! Mi povas fari tion. Atendu tie! Fek! Ne! Ne aferoj, sed... Ĝoj, atendu! Iru, kaj atendu tie. Bone. Fek.
fari? Bone. Do simple en iru ĝin? Bone. Bone. Bonege. Sed ĉu vi vidas tiun pinton? Nun, nun, tragi! Kio? Nun, nun, tragi, tragi! Ne! Nun, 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 tragi! Yes! Ofek! Mi faris ĝin! Mi venkis ĝin! Kio? Bone! Kion li volas? Ne pafu min! Bone. Estas mia poentado, mi supozas. Do, mi supozas, ke tio estas la fino de la ludo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi frostigos viajn privatajn partojn.